Ie, da ni'n mynd i fod yn rhoi yn barn felly ar yr apps diweddara a deud os da ni'n Appus neu'n anh'app'us efo nhw. Bob math o apps ar gyfer yr iPod, ar gyfer yr Android, bob dim. Felly, be ydy'r app cyntaf sydd gennym ni? Wel, yr app cyntaf dwi wedi ffeindio, o bosib ydy'r app mwyaf dibwys yn y byd, reit? Hwn ydy More Toast. Mwy o dost? Neu, ie, mwy o dost. Rwan, pwrpas hwn, os oes na bwrpas iddo fo, ydy gwneud tost a'i fita fo yn hollol blwmp ac yn blaen. A dim byd arall? Na, dim byd arall. Dwi'n cymryd fy French toast, dwi'n ei dostio fo, a rwan fydd a'n gallu rhoi toppings yna fo, fydd o'n facwn, fydd o'n wy, fydd o'n be bynnag dwi'n ffansi. Faint mae'n gostio wedyn? Wel, mae hwn yn 59 ceiniog credyd i wneud y fideo. Reit. Rwan, dwi'n rhoi fy'n hoppings, be dwi isio, na rhoi wy i mi benno, na rhoi bach o lettuce hefyd, a pam ddim, bach o maple syrup, wedyn eat. Ie, a wedyn, ffwr a fi i fita fo. A, wel... Allan o 10 felly, pa mor drist sy'n rhaid i fod i brynu'r app ma? Mae rhaid i fod yn full whack 10 o drist i fa hwn. Ti'n Appus neu'n anh'app'us? Appus fy myd. Appus dy myd. Yr app nesaf felly ar gyfer yr Android. Ar gyfer yr Android, cyn i fi ddangos o, gawn ni'r gol lawr yn y studio swylwch o dda. Diolch yn fawr. Iawn. Enw hwn ydy y flachlamp, a mae o hollol am ddim, a swn i'n feddwl hefyd, achos mae o'n rubbish. Ydy'r flachlamp ar? Yndi, mae o hollol ar. Dyna faint ola ti'n gael allan o'r fo. Iawn. Swn i mewn cae tywyll yn ganol nos a ben fy hun, efo pobl ofnus fel chi'n rhedeg o gwmpas yn chwifio pethau, dwi'n gwybod be. Hwn sy'n peth ola swn i eisiau fi. Ti'n gweld yn byd efo fo. Mae tarmac yn creu mwy o ola. Mae yna mwy o ola yn dod o goed. Dwi wedi gweld... Felly, os y pwynt i fi ofyn Appus neu anh'app'us? Dwi'n eithriadol o anh'app'us, Griff. Ni un app ar ôl. Oes. A enw'r app yma ydy Cerig Perig. A fel mae'r enw'n dweud... Cerig Perig? Ia, mae o'n... App Cymraeg felly? App Cymraeg, hollol Gymraeg. Mae'n just cychwyn y gêm yma. Y gêm, be sy'n eisiau gwneud yn y gêm ydy gennych chi roced. A ydych chi'n iwsio'r iPad, symud o gwmpas fel hyn i symud y roced. A wedyn tapio hwnna ar yr sgrin, a mae hwnna'n saethu. A wedyn ti'n gorfod saethu'r cerig perig sy'n dod lawr. Appus? Dwi'n Appus efo hwn. Felly yn gyffredinol, da ni'n Appus iawn dydan? Na, dwi Griff, dwi yn wallgo. Sbia arno fo. Sbia. Mewn dim rhaid Mae mor rybys, mae di mynd.